Ludjan. La mort du taureau. C'est un taureau géant qu'on mène à l'abattoir. On n'a plus peur du roi monstrueux des collines, car un cercle de fer traverse ses narines, et les petits enfants suivent sur le trottoir. Lui, superbe du feu dans ses rouges prunelles, il marche en hésitant au murmure des voix, ne reconnaissant plus les rumeurs des grands bois, ni les bleus horizons des landes maternelles. Impassible toujours sous les coups insultants, sans se hâter jamais en sa massive allure, il secoue un instant sa peau rugueuse et dure, comme il faisait l'été quand il chassait les taons. Alors vers ses flancs roux tournant sa grosse tête, et fouettant ses jarrets de sa queue au poil ras, il s'arrête stupide et regarde là-bas, prêt à fuir au lointain dans un bruit de tempête. Hier il courait ainsi par les prés du vallon, fauve et perdu farouche, il allait en aveugle. Et les pâtres disaient « Écoutez-le qui beugle !» et fuyaient en voyant ce vivant tourbillon. Cependant par surprise on lui mit une entrave, et les troupeaux du bourg virent passer honteux ce roi que des bouviers conduisaient devant eux, de leurs vils aiguillons excitant son pas grave. C'est le soir, le taureau traverse la cité, lui le rêveur géant des vastes solitudes. Il est dépaysé parmi les multitudes, où manquent à la fois l'air et la majesté. On fait halte devant une porte qui roule. C'est ici, mais soudain l'œil sournois et baissant, par un suprême effort sont courus des puissants. Il se tourne en arrière et fait face à la foule. Alors des travailleurs aux bras sanglants et nus l'entraînent brusquement sur le seuil redoutable, d'où ne s'exhalent point les parfums de l'étable, mais les âcres odeurs de meurtres inconnus. Devant lui le boucher colossal se prépare, il lève sa massue et la fait tournoyer. Puis d'un terrible coup qui le force à ployer, il le frappe à la tête avec un han barbare. Un instant le taureau sur lui-même affaissé, sous le poids accablant d'immobiles ténèbres, sent trembler ses jarrets et fléchir ses vertèbres. Mais les deux bras tendus, l'homme s'est redressé. D'un mouvement rythmique il frappe entre les cornes, le taureau tombe, il râle, et dans ses yeux éteints passe la vision des paccages lointains et des soleils couchants sur les landes sans bornes. Encore si tu mourais vaincu par un rival, en un choc furieux pour quelques vaches brunes, ô roi sous la clarté sereine de la lune, dans la bruyère en fleurs de ton landier natal, les oiseaux effrayés s'envoleraient des branches, la terre frémirait de douleur et d'effroi, et la nature en deuil déroulerait sur toi le noir linceul des nuits, semé de larmes blanches.